Madït. Ee yïn kuany wɛ̈ɛ̈r. Ee yan, abuda. Kudua. Yïn kɔɔr bï thuur yïn bɛ̈r wɛ̈ɛ̈r. Aywa. Da köl bɛ̈r ke wɛ̈ɛ̈r ke we thuur we bɛ̈r wɛ̈ɛ̈r. Bɛ̈r, Dani kudua. Ahlan, abuda. Bɛ̈r wɛ̈ɛ̈r. Ënë ŋa kën? Ee wëndiɛ̈. Oh, ee wëndu kën? Oh, bɛ̈r wuur miäkduur man. Ee bɛ̈n, ee kuany wɛ̈ɛ̈r. De wa thëëk ë, ya man, ya, yïn taŋ. Anɔŋ wɛ̈ɛ̈r, anɔŋ wuŋ töŋde. Ku akoor arëët. Koor, koor bɛ̈r wɛ̈ɛ̈r. Gondit, ku duarit bɛ̈ny, ku duarit. Ai, ke ca bɛ̈r wɛ̈ɛ̈r ago ke nyïn thal ajak. Ku na lɔ thukul, miäk ke lɔ thukul. Cä bɔ̈ tënë, ku wɔ jɔ thukul. Bɛ̈r wɛ̈ɛ̈r ë kë piɛth thɛɛr, kawaja nhiaar. Raan yök bɛ̈r wɛ̈ɛ̈r, yök thuur ë piɛth bɛ̈r wɛ̈ɛ̈r. Ëwa Deŋ Akɔl ya wär ber apiɛth. Yen ke ber wär. Deŋ aliu. Yen ke kënë Deŋ. Ee wëndiɛ̈ kënë. Wo ya Deŋ tï. Ee, Deŋ. Wo ya Deŋ dɛ̈t Akɔl. Oh, ee Deŋ Akɔl, man. Ke cɔl Deŋ Akɔl dït. Wo Deŋ tï kënë. Ee Deŋ diɛ̈ kënë. Oh. Nɔŋ amɔn tï de në. Ee, nɔŋ amɔn tï de nyɛ, ja. Ke bɛ̈n ke kënë. Amɔn tï rɔn kua bï la nyal wei ɣɔn tï. Maar wan. Yala ba rɔm wei yïr ke yɔt. Ke kaman. Abɔ. Abɔ. Abɔ ke ka ku. Na cï a lë gɛ̈ŋ ka bï jɔ riɛɛr. Ee yen, ee yen. Ee yen. Ënë ke teer ë Jiëŋ, akäl kën. Akäl. Akäl ka. Dɛɛu mɛn ka ke lony. Aka de, ŋö yen dɛɛu ke wan dhïn nɔm? Aka ke piac bɛ̈n. Oh. Aka ye lɔ. Oh, bï ɣɔ̈k kan nyic. Bï ɣɔ̈k kan nyic. Ee yïn ŋa? Ë? Yïn ŋa? Ë? Kueer ë? Ake yïn kuac wär? Ë? Okay. Ee yïn ŋa? Ë? Agut ë ca bɛ̈n? Wun ka cï thuat. Alɔ ye kɔc nɔ. Wun ka thuat, danit. Ë? Jël, alɔ ye kɔc nɔ, jël, jël cuɔr awei. Oh, ke Ku aka thii piɛc ke dhiëth ka. Ya kɛ̈ɛ̈l ka ka. Ai döŋ. Diɛc ke tuk tuk thɛɛr den aka. Tuk tuk den. Ana lony ëmën ke kërë. Ke kërë tök, ke lɔ. Ku yï jäl anyuɔ̈th nɔm ke nɔn liu man kakë. Kakë. Ai tom jarem. Ai rem. Ee yïn ŋa? Ye miɔɔr ke thel ke dau. Ye dan wuŋdu. Ye dan wuŋdu. Okay, aka lɔ bɛ̈i nɔ. Oh, cï kor wuŋdu thuar? Eh? Okay. Go guɔ lɔ dhuɔ̈k ciëën. Ayïn ke ye mac na miäk ke lɔ thukul yic? Okay. Okay, apath. Ayen apath. Ye rɔ̈k? Okay.